ברוכים הבאים בשם השם, מיטוואך ראה תשפ"א, ברוכים הבאים בשם השם, עיקר שיעור תורת גאט'ס כבוד מקבל פנים זיין די גאנצע חשוב'ע עולם, היינט האבן די זכי' צו מיט אונז הרב הגאון רבי שלום יעקב גרינשטיין רעדן וויכטיגע הלכות באיסור גניבת דעת, די היינטיגע שיעור געלערנט לעילוי נשמת אסתר בת פנחס וואס די יארצייט איז היינט, הרב הגאון רבי שלום יעקב גרינשטיין אבדק בית הוראה ברכת אשר. שכוח. ווי איר האט שוין געהערט איז די היינטיגע שיעור בענין איסור פון גניבת דעת. איז קודם עמער מבאר זיין די מקור, וואס איז די מקור ווי מען טרעפט אז ס'דא אן איסור פון גניבת דעת, און מען מבאר זיין די יסודות פון דעם איסור, און נאכדעם וועלן מיר רעדן שאלות להלכה למעשה פון דעם איסור פון גניבת דעת, וועלכע אופנים איז דא אן איסור, און וועלכע אופנים איז נישט דא קיין איסור און ס'הייסט נישט קיין גניבת דעת, און אויך אפאר אינטערעסאנטע שאלות, פשוטע אינטערעסאנטע שאלות אין דעם ענין. די מקור פון דעם איסור פון גניבת דעת איז א גמרא, מען דארף ברענגען אפאר שטיקלעך פון די גמרא כדי מען זאל פארשטיין. די גמרא מסכת חולין דף צדיק ד' עמוד א', דף צדיק ד' עמוד ב', זאגט די גמרא דארטן, שמואל האט געזאגט, אז שמואל האט געהאלטן, אסור לגנוב דעת הבריות, מען טאר נישט אננארן א מענטש, ואפילו דעתו של עכו"ם, נישט נאר א איד, נאר אפילו א גוי טאר מען אים אויכעט נישט אננארן. דערפאר זאגט די גמרא דארטן, טאר מען נישט אז איינער, אמאל ווייסט מען דאך ביי א איד אז מען שיקט א שטיק פלייש, איז האט מען האט מען געטרייבערט דעם גיד הנשה, ווייל מען טאר נישט עסן דעם גיד הנשה, איז שמואל זאגט אז, זאגט די גמרא אויכעט, אז אפילו פאר א גוי, גוי מעג דאך עסן גיד הנשה, איז נישט קיין שום פראבלעם. אז מען דארף אים, שיקט אים אזא שטיקל פלייש וואס ער קען מיינען אז מען האט ארויסגעטרייבערט פון דעם דעם גיד הנשה, טאר מען אים אויך נישט שיקן, פארוואס? ווייל דו ביסט גונב דעתו. פארוואס? זאגט רש"י, וואס הייסט גניבת דעת? ער מעג דאך עס עסן, נאר וויבאלד ער מיינט אז דער איד האט זיך געמוטשעט ארויסצונעמען דעם גיד הנשה פאר אים ער זאל האבן א שטיקל פלייש וואס איז מסוכן, איז ער דאך מחזיק טובה פאר דעם איד ווייל דער איד האט אים ליב, אבער באמת האט ער עס נישט אזוי געטון, עס זעט נאר אויס אזוי, און דאס הייסט גניבת דעת און מען טאר דאס נישט טון. ווייטער פארדעם ברענגט די גמרא א ברייתא, וואס אין די ברייתא שטייט אז מען טאר נישט פארקויפן נבילות און טריפות פאר א גוי, ער מיינט אז ס'איז כשר פלייש טאר מען נישט פארקויפן, אז ער ווייסט ס'איז טריפה מעג מען פארקויפן, אבער אויב ער מיינט אז דאס פלייש וואס מען פארקויפט אים איז כשר טאר מען נישט פארקויפן, פארוואס? ווייל נבילות און טריפות איז נישט אזא גוטע פלייש אזוי ווי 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 געשאכטענע כשר פלייש, דאס אלס גייט אריין אין דעם גדר פון גניבת דעת. ווייטער זאגט די גמרא פון וואנט האט שמואל, שמואל האט עס נישט געזאגט בפירוש, און פון וואנט האט מען געוואוסט אז שמואל האט געהאלטן אז גניבת דעת איז אסור אפילו ביי א גוי, ווייל ס'איז געווען אמאל א מעשה אז שמואל האט געדארפט פארן איבער א טייך, א river, און דארטן איז נישט געווען קיין קיין bridges, נאר ס'איז געווען א ferry, די ferry האט געפירט מענטשן אדורך, ס'איז געווען איינער, די גמרא ברענגט אין כמה ערטער, אין בבא בתרא אויכעט, אז ס'איז געווען א ferry, און איינער האט געפירט די ferry, און האט ארום ער האט גענומען די מענטשן פון איין ברעג צו דעם צווייטן ברעג, איז ער געפארן דארטן מיט מיט שמואל מיט זיין שמש, נאכדעם וואס מ'איז אנגעקומען האט מען געדארפט באצאלן פאר דעם ferryman וואס האט גענומען האט גענומען האט זיי גענומען, האט שמואל געזאגט באצאל אים, איז געגאנגען דער, ס'איז דא צוויי גירסאות אין גמרא אביי ורבא, אביי זאגט אז ער האט אים געגעבן א chicken, האט אמאל באצאלט נישט מיט געלט דווקא נאר מיט געוויסע חפצים, האט אים געגעבן פאר דעם ferryman א chicken וואס איז געווען געשאכטן אבער ס'איז געווען טרייפה, און דער גוי דער ferryman האט געמיינט אז ס'איז כשר, האט ער שמואל געהאט טענות צו דעם שמש זיינער, פארוואס האסטו אים אפגענארט, האסט אים געגעבן א שחיטה וואס ער האט געמיינט ס'איז כשר, למעשה איז דאס נישט געווען כשר. ווייטער ברענגט די גמרא נאך א נוסח, אז רבא האט געזאגט נישט אזוי געווען די מעשה, נאר די מעשה איז געווען ער האט אים געגעבן וויין, געגעבן א פלעשל וויין, אבער דער פלעשל וויין איז געווען מזוג, ס'איז געווען געמישט מיט וואסער, ס'איז נישט געווען קיין שטארקע וויין. און דער גוי האט געמיינט ס'איז שוין שטארקע וויין, זאג האסט אים אפגענארט, וויבאלד האסט אים אפגענארט האט שמואל מקפיד געווען, פארוואס? ווייל עס בלייבט גניבת דעת. ווייטער זאגט די גמרא דארטן אויף עמוד ב', ברענגט די גמרא, ניין ס'איז אויף עמוד א', תניא היה ר' מאיר אומר, ר' מאיר האט געזאגט אז ווען דו גייסט למשל ראובן מיט שמעון, און ראובן גייט צו שמעון, שמעון קום עס ביי מיר, קום עס, ער ווייסט אז שמעון עסט נישט ביי אים, עה שמעון גייט ביי עסן אינדערהיים, שמעון קום, קום עס, קום עס, ער מוטשעט אים זאל קומען, ער ווייסט ער וועט נישט קומען, דאס הייסט גניבת דעת, למעשה זאגט דער ב"ח אין דער פרישה, און אזוי פסק'נט דער רב אויכעט, אז אפילו מען ווייסט ער וועט נישט קומען, איז איינמאל צוויי מאל מעג מען אים בעטן, פארוואס? ווייל דאס איז א ענין פון כבוד, קום קום, אבער צו מוטשען אים, קום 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 עס, און מען ווייסט ער האלט נישט ביים קומען, און דענסמאל איז דאס גניבת דעת. ווייטער זאגט ר' מאיר די זעלבע זאך, אז מען גייט איינעם געבן א מתנה, קום נעם די מתנה, מען ווייסט ער נעמט נישט קיין מתנות, שונא שונא מתנות יחיה, קום קום נעם ביי מיר, ער ווייסט ער וועט עס נישט נעמען, אבער מאכט זיך כאילו, קום נעם עס ביי מיר, איז איינמאל צוויי מאל, זאגט דער רב, דענסמאל יא, פארוואס ווייל ס'איז מענטשליכקייט, נעם, אבער צו מוטשענען ווייל איך ווייס ער וועט נישט נעמען, דאס הייסט גניבת דעת. די זעלבע זאך ברענגט די גמרא נאך א פאל, אמאל אז איינער איז געקומען ראובן צו שמעון, שמעון האט דארטן פעסער פון וויין, איז גייט שמעון און ער זאגט פאר אך מאך אויף א ער מאכט אויף א פעסל וויין פאר ראובן צו געבן אים צו טרינקען, יעצט מען מאכט אויף א פעסל וויין מיט די צייט ווערט עס קאלע, ממילא זעהט זיך אויס ער איז זייער מחשיב אז ער נעמט א פעסל וויין און מאכט עס אויף, אף על פי ס'וועט קאלע ווערן. למעשה אבער איז דער פעסל וויין שוין פארקויפט געווארן צו א ביזנעס צו א סוחר, און ממילא וועט עס אויפמאכן, קומט דאך אויס אז ס'וועט נישט נפסד ווערן, אדער ווי די ווי די סמ"ע לערנט, כאטש אפילו די די רב אין קונטרס אחרון איז חולק אז די פשט איז ער האט שוין געהאט אויפגעמאכט דעם פעסל, און יעצט מיינט דער ראובן אז ער מאכט אים אויף ספעשל פאר אים, זאגט די גמרא מאיר נאר דאס טאר מען נישט טוען, נאר טאמער דו ביסט אים מודיע, טאמער דו זאגסט אים, הער זיך צו, ווייסט אז דער פעסל איז שוין געווען אויפגעמאכט אדער דער פעסל איז שוין געווען פארקויפט, דענסמאל קענסטו אים געבן, אבער געבן אים פון א פריש פעסל, ער זאל מיינען אז דו ביסט אים מחשיב אזוי ווייט, ער דיך מחזיק טובה זיין פאר דעם וואס דו טוסט דאס, און דאס איז גניבת דעת. ווייטער זאגט ער נאך א ציור, מ'זאל נישט זאגן פאר א מענטש, מען ברענגט אים דארטן א טעפל אויל, וואס אין די אויל איז נישטא קיין טעפל, ס'איז גארנישט דא אין דעם אויל, און ס'איז ליידיג, און הייסט אים אויף זאגט גיי, ווייסט דאך ווישט ער די הענט מיט דעם אויל, און ער ווייסט ער וועט נישט ווישן, און ער ווייסט אויך אז ס'איז גארנישט דא אין דעם טעפל, דאס איז גניבת דעת. די זעלבע זאך, אלץ איז דאס גניבת דעת. א זאגט אבער רש"י, אז טאמער איך טוה עס פאר זיין כבוד, איך וויל אים מחשיב זיין, דענסמאל איז דאס מותר. ברענגט די גמרא נאך א זאך אזא ציור, אז אמאל מ'איז געגאנגען צו ביי אבל רחמנא לצלן, פלעגט מען ברענגען עסן אדער וויין, תנו יין לאובד, תנו שכר לאובד, יין למרי נפש, יענער קומט אריין מיט א גרויסע פלעשל, אבער ס'איז ליידיג, ס'איז נישטא קיין וויין אין דעם, און ער זאגט אה, כאילו ער ברענגט וויין דארטן צו די צו דעם אבל צו דעם טיש, דאס איז גניבת דעת, זאגט אבער די גמרא, טאמער ער טוט עס ווייל ער וויל אים מכבד זיין, דאס הייסט אפילו ס'איז נישטא קיין וויין דארטן, ער ווייסט מען וועט נישט טרינקען, אבער ס'זיצן דארטן אסאך מענטשן, און קומט אריין א איד ברענגט וויין לכבוד דעם אבל, איז ס'לכבודו, זאגט רש"י אז דענס, זאגט די גמרא אז דענסמאל אז ס'איז דא חבר עיר מעג מען עס טוען, פארוואס? זאגט רש"י שגדול כבוד הבריות, כבוד הבריות איז שטערקער ווי גניבת דעת, איז אז איך טוה עס כדי מען זאל מיינען ער איז א איש מכובד, דענסמאל מעג מען עס טון. דאס איז איין גמרא דארטן. ווייטער, איך זאג מען דארף אלץ וויסן ווייל כדי מען זאל וויסן די יסודות פון די הלכה. ווייטער זאגט די גמרא אויף עמוד ב', ברענגט די גמרא א מעשה. רבא מיט רב ספרא זענען געגאנגען, כ'ווייס זיי האבן עפעס געדארפט צו ארלעדיגן. אויפן וועג האבן זיי געטראפן מר זוטרא בריה דרב נחמן. געטראפן. רב זוטרא האט געמיינט אז מ'איז געקומען לכבודו. זיי געגאנגען אויפן וועג מען טרעפט אים, האבן זיי געמיינט מען קומט לכבודו, האט ער געזאגט, פארוואס האט עטס זיך געדארפט מטריח זיין צו קומען צו מיר, עס האט נישט, ווער עס האט נישט אויסגעפעלט צו קומען צו מיר, האט רב ספרא אים געזאגט, אונז האבן נישט געוואוסט אז דו ביסט דא, אונז זעמיר נישט געקומען צוליב דיר, אונז זעמיר געגאנגען אויפן וועג עפעס ארלעדיגן און מ'האט דיך פונקט דא געטראפן, אבער ווען מען וואלט געווען געוואוסט אז דו ביסט דא וואלט מען זיך מטריח געווען צו קומען צו דיר, אבער למעשה איז מען נישט געקומען צוליב דיר. האט האט רבא געזאגט צו אים, פארוואס האסטו געזאגט צו צו דיר רב ספרא, זאגסט אים, ער קומט, ער מיינט אז מ'איז געקומען לכבודו, געסט אים א פאטש אין פנים, און דו זאגסט אים וואס, ניין, ער איז נישט געקומען לכבודך. וואס האסטו עס געטון? האסט אים מחליש דעתו געווען? האט ער געענפערט, ניין, ווייל טאמער איך העב אים נישט זאגן, עט ער דאך מיינען אז אונז זעמיר געקומען לכבודו, ממילא וועט ער אונז מחזיק טובה זיין, דאס גניבת דעת, ממילא האט מען האב איך אים געמוזט זאגן. זאגט אים, האט אים רבא געענפערט, ניין, פארוואס? ס'איז נישט קיין גניבת דעת. ווען דו זאגסט אים עפעס, מילא, האסטו אונז האבן אים גארנישט געזאגט, ער האט זיך איינגערעדט אז אונז קומען לכבודו, איז ווען ער האט זיך אליין טועה געווען, איך האב אים נישט פארבלענדעט, איך האב נישט געמאכט ער זאל זיך טועה זיין, ער האט זיך אליין טועה געווען, און וויבאלד ער האט זיך אליין, מ'וועט באלד זען וואס דאס איז נוגע להלכה, וויבאלד ער האט זיך אליין טועה געווען, נישט איך האב אים געמאכט דעם טעות, הייסט עס נישט זאגט רבא קיין גניבת דעת. די זעלבע זאך זאגט די גמרא דארטן. אז טאמער מען פארקויפט פלייש אין שטעטל און מען רופט אויס אז ס'איז דא פלייש פאר די גויים צו קויפן, ס'הייסט נישט קיין כשר פלייש, און דער און דער און דער און דער און דער ווי הייסט עס און דער גוי קומט און און ער קויפט עס, איז דאס נישט קיין גניבת דעת, ווייל אז איך זאג אים נישט אז ס'איז נישט כשר, איך זאג אים נאר ס'איז דא פלייש פאר גויים צו פארקויפן, ווייל וואס? ווייל ער האט זיך אליין געמאכט דעם טעות. איך האב גארנישט געזאגט, איך האב געזאגט איז דא פלייש פאר גויים צו קויפן, איז ער רעדט זיך איין אז קען זיין אז דאס איז כשר פלייש, האט ער זיך איינגערעדט, איך האב אים גארנישט געזאגט, איך האב געזאגט אז ס'דא פלייש פאר גויים צו פארקויפן, ממילא האט ער געדארפט אליין פארשטיין, און ער פארשטייט נישט אליין, הייסט עס נישט קיין גניבת דעת. רש"י דארטן שטעלט זיך לכאורה, פריער האבן מיר דאך הערשט געזען אז ווען מען פארקויפט טרייפע פלייש האבן מיר דאך געזאגט מען טאר נישט פארקויפן טרייפע פלייש אז דאס איז כשר, אז ער זאל מיינען ער זאל טועה זיין צו כשר. די זעלבע זאך זאגט מען אז מען קען נישט געבן אויפמאכן א פעסל וויין ער זאל מיינען אז מען געבט עס לכבודו. אבער איי ער, איך האב אים גארנישט געזאגט, ער האט זיך אליין טועה געווען. איז רש"י לערנט אז די ביידע פעלער דארטן רעדט זיך אז ער האט אים געזאגט אז ער מאכט אז ער מאכט אויף לכבודו, אדער ער זאגט אים אז די פלייש איז כשר, דענסמאל איז זיך אוודאי א טעות. דא אבער האב איך גארנישט געזאגט איז נישט קיין איז נישט קיין איז נישט קיין גניבת דעת. קומט צו גיין תוספות און זאגט לכאורה ניין. דארטן איז משמע די גמרא אז ער האט נישט געזאגט דארטן אז די אז איך מאך אויף לכבודך, ער האט נאר געזאגט ער האט געזאגט סתם ווייל די גמרא זאגט וואו ער דארף אים מודיע זיין איז דאך א סימן אז סתם איז אויך אסור, איז די זעלבע זאך ביי די פלייש איז משמע די גמרא האט נישט געזאגט אז ס'איז טרייף אז ס'איז כשר פלייש האט גארנישט געזאגט איז דארטן זאג איך אז ס'אסור ס'הייסט גניבת דעת און דא ביי מר זוטרא אדער ביי די פלייש זאג איך אז אז ס'איז נישט קיין גניבת דעת וואס איז דער חילוק? זאגט תוס' איז דער חילוק אזוי ווען דארטן איך פארקויף סתם די פלייש אדער איך מאך סתם אויף דארטן די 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 פעסל וויין איז דא א מקום ער זאל זיך טועה זיין אה טוט אים א כבוד דא ביי דעם ביי דעם מר זוטרא ווי קען אים איינפאלן אז ער קומט לכבודו, מענטשן גייען אין די גאס, זיי קומען לכבודך, אז דיר פאלט איין דאס, דאס הייסט נישט קיין גניבת דעת, סתם אזוי ווי איך קען זיך טועה זיין, דענסמאל איז גניבת דעת, דארטן וואו ס'איז נישטא קיין שום יסוד איך זאל זיך טועה זיין, נאר א פשט איז איך האב זיך איינגערעדט, אדער די גוי רעדט זיך איין אז די פלייש איז כשר, איך האב געזאגט מען פארקויפט פאר גויים. דאס איז נישט קיין גניבת דעת. ווייטער זאגט תוספות דארטן אז ער האט דאך אים געזאגט, ער האט דאך אים געזאגט צו מר זוטרא אז באמת'ן ווען מען וואלט מען וואלט געוויסט אז דו קומסט וואלט מען דיך געקומען אנטקעגן, אבער אונז האבן נישט געוויסט, קומט דאך אויס אז ער האט דאך געזאגט באמת'ן האט אים אוועקגענומען דעם גניבת דעת, וואס איז די הוה אמינא ס'דא גניבת דעת, האט דאך אים געזאגט באמת וואלט מען געקומען לכבודך, די שאלה איז וואס איז שווער, די גמרא פריער מיט די פעסלעך ברענגט די גמרא א מעשה אז ס'איז געקומען אז ר' יהודה איז געווען, ער האט געהאט א פעסל א פעסל וויין, און עולא איז געקומען צו אים, און ער האט אים מכבד געווען מיט אויפמאכן דעם פעסל, זאגט די גמרא צוויי זאכן, איי גניבת דעת, וואלט איך געזאגט גניבת דעת, זאגט ער צוויי, אדער פשט איז אז ער האט אים טאקע מודיע געווען, ער האט אים געזאגט זאלסט וויסן איך מאך נישט אויף ס'איז פארקויפטע וויין, ס'איז בסדר, אדער וויבאלד ער האט אים אזוי ליב געהאט, רבי יהודה האט זייער ליב געהאט עולא, ער האט אים מכבד געווען, איז אפילו עס וואלט נישט געווען קיין פארקויפטע וויין וואלט עס נאך אלס אויפגעמאכט, כאטש אפילו דא מאכט ער אויף א אויפגעמאכטע, איז עס נישט קיין גניבת דעת, ווייל איך וואלט עס געטון עניוועי ווי מען זאגט עס. אויב אזוי איז דאך שווער, דא זאגט ער אים וואס? אז מען וואלט געגאנגען לכבודך. אויב אזוי, ווי איז די גניבת דעת? וואס האסטו אים געזאגט מ'איז נישט געקומען לכבודך, וואלט איך ממילא געגאנגען לכבודך, איז נישט קיין גניבת דעת. זאגט תוס' א געוואלדיגע יסוד, זאגט תוס' א געוואלדיגע יסוד, אז ניין, ס'איז א נפקא מינה וואס איז געשען דארטן ביי די וויין, איז ער דאך געקומען און האט אים געגאנגען געבן צו טרינקען וויין, האט ער געגאנגען לכבודו, האט געטון א מעשה לכבודו, ממילא אפילו עס וואלט געווען א נישט קיין אויפגעמאכטע וואלט ער דאך געטון אויך לכבודו, הייסט נישט קיין גניבת דעת. דא בכלל נישט געגאנגען, זענען געגאנגען אויף ביזנעס, סאו די גאנצע מעשה האט זיך נישט אנגעהויבן אז זענען געגאנגען לכבודו, איז דענסמאל נישט גענוג צו זאגן ווייסט איך וואלט געקומען לכבודך, יא וואלט געקומען לכבודך, אבער דאס נעמט נישט אוועק די פאקט אז כ'האב גארנישט געקומען בכלל פאר דיר, מאכט אויס א נפקא מינה, כאטש אפילו די לחם משנה. עס דאכט זיך מיר דער לחם משנה וויל טענה'ן אז אז ס'איז נישט אזוי, דער לחם משנה וויל טענה'ן אז ס'איז נישט קיין נפקא מינה, ס'איז נישט קיין נפקא מינה איך וואלט עס געטוען לכבודו אדער נישט, ווייל ער זאגט דער רמב"ם ברענגט נישט בכלל דער יסוד, ממילא זאגט ער איז נישט קיין שום נפקא מינה אז איך זאג אים איך וואלט געטוען לכבודך אדער וואלט ממילא געטוען לכבודו, אויב יעצט איז עס נישט ממש לכבודו הייסט עס גניבת דעת. למעשה אבער מען פרעגט אויפן לחם משנה און דער רב אין שולחן ערוך מאכט נישט ער האלט אז דער חילוק איז א גוטער חילוק טאמער וואלט מען געטוען לכבודו מעג מען מעג מען עס טוהן אפילו נישט מודיע זיין, די זעלבע זאך למשל זאגט דער רב אז טאמער איך ווייס, למשל האט ער געזאגט אז מען טאר נישט שטופן א מענטש קום עס ביי מיר, אז מען ווייס ער וועט נישט עסן ביי מיר, טאמער אבער נארמאל יעצט וויל ער נישט עסן איך ווייס, אבער נארמאל וואלט ער יא געגעסן ביי מיר, אדער נארמאל וואלט ער יא מקבל געווען מתנות פון מיר, מעג איך אים שטופן כ'זאל פרעגן גענוג קום קום קום, איי ס'איז גניבת דעת ווייל איך ווייס ער וועט נישט יעצט קומען, אבער וויבאלד נארמאל וואלט איך יא געטוען ער וואלט יא געקומען הייסט עס נישט קיין גניבת דעת. דאס איז די תמצית פון די סוגיא גאנצע וואס דאס איז די מקור פון די איסור פון גניבת דעת. לויט דעם פסק'נט דער רמב"ם אין הלכות דיעות, פרק ב' הלכה ו', דאס איז דער לשון פון רמב"ם ואסור לגנוב דעת הבריות, מען טאר נישט אננארן אפילו גוי, אפילו א גוי טאר מען אויך נישט אננארן, ס'איז א נפקא מינה ווען זענען טעות עכו"ם אין געוויסע אופנים איז מותר, גניבת דעת איז אסור. יעצט, נישט אלע, מ'וועט באלד זען די יסודות. איז זאגט דער רמב"ם מען טאר נישט, כיצד, ווי אזוי מיינט מען דאס גניבת דעת? לא ימכור לגוי בשר נבילה, מ'האט דאך געזען בכלל שחיטה. ער זאל אים נישט פארקויפן קיין פלייש נבילה וואס ער זאל מיינען אז ס'איז געשאכטן פלייש, ולא מנעל שמתה, די גמרא זאגט דאס אויך דארטן אין די סוגיא, מ'זאל נישט פארקויפן א לעדער פון גענומען פון א נבילה אין מקום א מנעל פון א שחיטה, דאס הייסט די לעדער קומט פון א געשאכטענע בהמה אדער די לעדער קומט פון א נבילה, וואס איז נפקא מינה? און די גמרא זאגט דארטן אז די פון א נבילה איז נישט אזוי שטארק די לעדער, און ווען איך פארקויף אים א שיך וואס ער מיינט אז ס'איז פון א געשאכטענע, מיינט איך פארקויפן א שטארקע שיך, איך פארקויף א שוואכע שיך איז דאס גניבת דעת. ולא יתערב בחבירו שאוכל אצלו, ווי די גמרא זאגט, ויודע שאינו אוכל, ער ווייסט ער עסט נישט, וירבה לו תקרובת, ער גייט אים זאגן איך בעט דיך איך געב דיר מתנות, והוא יודע שאינו מקבל, ופתח לו חביות, אלס האט מען שוין דערמאנט שהוא צריך אותם למוכרם, אז ער גייט דאך שוין, האט ער שוין פארקויפט, כדי להטעותו שבשביל כבודו פתח, ווייל ער זאל מיינען אז כ'האב עס אויפגעמאכט ספעשל פאר אים, וכן כיגל כל כיוצא בזה, יעדע זאך וואס ענדלט אין דעם, איז דאס א שאלה, איז דאס א איסור פון גניבת דעת. אפילו ענדיגט דער רמב ם, און פון וואנט דער רמב ם נעמט דאס איז שוין דא אין די מפרשי הרמב ם, אפילו מילה אחת של פיתוי וגניבת דעת אסורה, איין ווארט וואס איך בין גונב דעת מיט איין ווארט, סיי ביי א איד און סיי ביי א גוי, איז דאס איסור פון גניבת דעת. אזוי ווערט גע'פסק'נט אויך אין שלחן ערוך, אין חושן משפט סימן רכ ח, ווערט גע'פסק'נט אין סעיף ו ז ח, ברענגט ער דער מחבר די אלע דינים, און ער זאגט אזוי, אסור לרמוס בני אדם, מען טאר נישט אננארן א מענטש במקח וממכר ביי ביזנעס, או לגנוב דעתם, או צו גונב דעת זיין, כגון, ער ברענגט א אם יש מום במקחו, לאמיר זאגן אז ס'דא א מום, איך פארקויף אים א זאך וואס איז דעפעקטיוו, יא, און איך זאג אים נישט, צריך להודיעו, צריך להודיעו ללוקח דארף איך זאגן פאר דעם קונה, אף אם עכו"ם, אפילו ער איז א גוי, מיין נישט אז איך קום מיר אריין א גוי ביי מיר אין געשעפט און איך האב עפעס וואס האט דארטן א חסרון, און איך פארקויף פאר אים איך בין אים נישט מודיע, ניין, דאס איז אסור, דאס איז איסור אלס גניבת דעת. ווייטער זאגט דער רמב ם אין שולחן ערוך, דאם הוא דבר דאיבעי ליה לאסוקי אדעתיה שאינו עושה בשבילו, א זאך וואס האט דאך שוין געזאגט אז ער רעדט זיך איין אז איך טוה עס פאר אים א דאס, אבער ס'איז נישט אזוי, עס איז איינגערעדט, ומטעה עצמו, ער איז זיך אליין מטעה טועה, שסובר שעושה בשבילו לכבודו, ער מיינט אז איך טוה עס פאר אים, אבער ס'איז נישטא, כ'האב אים נישט געמאכט קיין שום רמז אז איך טוה עס פאר אים, איז אין צריך להודיעו, דארף איך אים נישט לאזן וויסן. הייסט, ווען ער רעדט זיך איין, טו בעד. איך האב אים נישט איינגערעדט, איך האב נישט געגעבן קיין רמז, אזוי לאנג ווי איך האב נישט געטון עפעס ער זאל מיינען, איז דאס נישט קיין גניבת דעת. וואס? יעצט קום איך צו דעם, יעצט געכאפט. כמה ראשונים האלטן, דאס הייסט די ריטבא האלט אזוי, די יראים, די סמג, די ריב"ש, די ריב"ש איז נישט א ראשון, די חזון איש פלעגט זאגן אז די ריב"ש איז געווען אויף די שוועל פון די ראשונים, ס'הייסט ס'איז געווען אפשר א ראשון אפשר אן אחרון, אבער על כל פנים אין ריב"ש אין די תשובות המיוחסות סימן ל"ג שטייט אויכעט אזוי אז די איסור פון גניבת דעת איז אסור מן התורה, ס'איז דאורייתא, און ס'איז בכלל דאס וואס עס שטייט אין די תורה לא תגנובו, ס'איז אפילו איך בין גונב זיין דעת, ויגנוב את לב לבן, יא, האט איר צוגעגעבן, מען זעט אז מען גנב'עט דעם לב איז אויכעט גניבה, איך גנב'ע, איר זאגט, זאגן האלטן די ראשונים אז דאס איז א דאורייתא, זיי ברענגען א ראיה פון א תוספתא, ס'איז דא א תוספתא און דער תוספתא איז אויכעט א מכילתא, אין תוספתא שטייט אין בבא קמא פרק ז', שבעה גנבים הם, די גמרא דארט אין די תוספתא רעכנט אויס זיבן דרגות פון א גנב. ראשון, דער ערשטער, הראשון גונב דעת הבריות, דער וואס איז גונב דעת,. דאס איז די ערשטע דרגה פון א גנב. מ'וועט זען ס'איז דא א רבינו יונה, דער רבינו יונה זאגט אין שערי תשובה אין שער ג' זאך סימן קפ"ד, אות קפ"ד, זאגט דער רבינו יונה אז ביי די רבנן איז געווען מער חמור גניבת דעת ווי גניבה אליין, כאטש אפילו דארטן דא א גירסא און עס איז דא צוויי אז עס שטייט יותר מ מ ווי הייסט עס יותר מגזל עכו"ם, אבער אנדערע איז נאר שטייט נאר גזל, על כל פנים ס'איז געווען א איסור חמור, און אין תוספתא שטייט לכאורה אז דאס גייט אריין אין די גדר פון גניבה, איז א דאורייתא, אזוי האלטן זיי, אגב אין תוספתא שטייט דארטן אזוי, ולא עוד, נישט נאר איז א גונב דעת א גנב, שמעלים עליו, מ'איז אים מחשיב, שאילו היה יכול לגנוב דעת עליונה היה גונב, ער איז א גונב דעת הבריות, ווען ער וואלט געקענט גנב'נען ביי די רבונו של עולם די דעת פון די רבונו וואלט ער עס אויכעט געגנב'עט, מ'זעהט דאך א מענטש ער קערט נישט ער גנב'עט, ער גנב'עט דעם דעת, זאגט ער אילו היה גונב יכול לגנוב דעת עליונה היה גונב, ס'נישט קיין חסידיש ווארט, ס'איז א תוספתא. על כל פנים אזוי האלטן כמה ראשונים, אפשר רוב ראשונים. דער סמ"ק, דאס איז געווען איינער פון די בעלי התוספות, דער סמ"ק האלט אז דער איסור פון גניבת דעת איז נאר א דרבנן, אזוי האלט דער סמ"ק, און דער ב"ח אין חושן משפט רי"ף כ"ח, סעיף קטן ו', נעמט אויכעט אן אז ס'איז נאר א איסור דרבנן. און אזוי זאגט דער רב אין שולחן ערוך, דער רב אין שולחן ערוך הלכות אונאה גניבת דעת, אין סעיף י"ב, זאגט דער רב אויכעט אז לכאורה אז ס'איז נאר א דרבנן גניבת דעת, כאטש אפילו דער רב דארטן אין א סעיף פריער זאגט אז טאמער עס ווענדט זיך, איז משמע אז מ'איז גונב דעת ממון, דאס הייסט איך נאר אים אפ מיט א געלט זאך, איך פארקויף אים א זאך וואס האט א מום אדער אזוי, דענסמאל זאגט דער רב אז דאס איז דאס איז דאורייתא, פארוואס? ווייל דאס איז נישט אנדערש ווי גונב ממונו, אז אזוי ווי איך האב גע'גנב'עט ממונו, האלט ער דארטן האלט דער רב אז ס'איז א דאורייתא, אבער סתם גניבה בדברים וואס איך נאר אים אפ ער מיינט זיין כבוד וכדומה, אויף דעם זאגט דער רב אז דאס איז נאר דרבנן ווי די סמ"ק מאכט דער רב א חילוק ווי אזוי דאס איז די גניבת דעת, אויכעט וואלט מען אפשר געקענט טענה'ן אז מען קוקט גוט אריין אין רב און מען קוקט אריין ב"ח אז ס'איז כאפט אז דארטן רעדט זיך בגניבת דעת פון עכו"ם איז אפשר נאר דרבנן אבער ביי ישראל דאורייתא, אבער איך דארף נאך מעיין זיין צו ס'איז אזוי. איז די רמב"ם שיטה איז נישט קלאר, די אנדערע ווילן זאגן אז די רמב"ם האלט אויך אז ס'איז נאר דרבנן, ס'איז דא א ספר א זייער חשוב'ע ספר פון פון ר' מנחם קראקאווסקי געווען א דיין אין ווילנע, ער עבודת המלך אויפן רמב"ם, ער וויל זאגן ברענגען א ראיה אז די רמב"ם האלט אז ס'איז נאר דרבנן, אויך דארט אין דעם עבודת המלך זאגט ער נאך א זאך, ער וויל זאגן אז די שיטה פון די יראים איז, כאטש וויל האט מען דאך געזאגט אז יראים האלט אז ס'איז א דאורייתא, ווענדט זיך ווען ס'האט צו טוען מיט געלט, דאס הייסט איך נאר אים אפ מיט א געלט זאך, דענסמאל איז עס א דאורייתא, אבער ווען איך נאר אים אפ מיט דיבור, איך איך ער זאל מיינען איך בין אים מכבד וכדומה, דענסמאל איז נאר דרבנן, דאס איז ממש אזוי ווי שטייט אין רב, און רב לכאו' איז האלט אויכעט אזוי, אז ס'איז א נפקא מינה וואס די גניבת דעת איז. דאס איז אלס ביי א איד אדער וואס איז מיט גניבת דעת פון א עכו"ם, יא, איז דער ריטב"א איז לאמיר זעהן אז ביי מכר זאגט דער ריטב"א איך גיי אים אננעמען מיט א מכר איז גניבת דעת ווייל א עכו"ם איז אויך אסור גניבת דעת, אבער וואס איז אז איך איך פארקויף אים נישט, איך שיק אים א מתנה, איי ביי מתנה זעהסט דאך אז ביי ירח ביי די ירח האט אים אויך געשיקט א מתנה, אקעי איז א שאלה, אבער די ריטב"א זאגט ס'איז נישט קיין נפקא מינה צו דו פארקויפסט אים עפעס, צו דו געסט אים א מתנה, אלץ גייט אריין אין גדר פון גניבת דעת אפילו ביי א גוי איז עס אסור. און דער ראש יוסף, דער פרי מגדים דארטן ברענגט א זאגט דארטן אויפן ריטב"א אז דער ריטב"א האלט נישט נאר מתנה, נאר אפילו איך איך זאג אים עפעס, למשל ער זאל מיר מחזיק טובה זיין, איך זאג אים איך ווייס איך געב אים געב נעם א נעם ביי מיר א מתנה צו נעם קום עסן ביי מיר וכדומה. אפילו ביי א גוי איז עס אויכעט אסור אלס גניבת דעת. אבער דאס איז די שיטה פון דעם ריטב"א, דער רמב"ן און דער רשב"א און דער רא"ש דארטן אויפן ארט, און די יראים אויכעט, האלטן אז גניבת דעת ביי א גוי ביי מתנה איז נישטא קיין גניבת דעת. ווען איך פארקויף אים עפעס און איך נאר אים אפ, אוודאי איז דא גניבת דעת. ווען איך אבער איך געב אים א מתנה און די מתנה איז קנאפער ווי ער מיינט, איז דאס נישט קיין גניבת דעת. און אזוי שטייט אין ב"ח אויכעט אז דברים ווען ס'האט צו טון מיט רעדן, דאס הייסט ווען איך איך רעד אים, ס'איז א שאלה, איך זאג דעם גוי שלום עליכם און איך טראכט ווער געהארגעט, יא, גוט מארגן און איך טראכט ווער געהארגעט, ס'איז גניבת דעת לכאורה, יא? איז אנדערע זאגן ניין ווייל ביי א גוי דאס איך איך נאר אים אפ בדברים, ביי דברים איז נישט קיין פראבלעם, מאידך גיסא איז דא א ספר חסידים וואס ער ברענגט ספר חסידים זאגט אז ס'איז איסור גמור צו טראכטן געבן א גוי גוט מארגן אדער שלום און טראכטן איך שעלט אים, okay דאס איז א שאלה, אבער על כל פנים דא שטייט אין די אין די וואס? וואס? דער גוי פארשטייט נישט אידיש געט אים א וועג יארדער. ער נארט אים אויך דא ווייל ער מיינט ער גריסט אים, נו, ס'איז דאך די זעלבע זאך, צו ער טראכט אזוי צו ער זאגט אזוי, מאי נפקא מינה. למעשה די ים של שלמה האלט, ברענגט א רי"ף און א סמ"ג און א רמב"ם וואס זיי האלטן אז גניבת דעת ביי א גוי איז אויכעט אסור אפילו ס'האט נישט ס'איז נישט קיין גניבת דעת ממש נאר איך נאר אים אפ מיט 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 רייד. Okay דאס איז א שמועס אין די אחרונים. דאס וואלן גערעדט צו גניבת דעת איז א איסור דאורייתא אדער דרבנן, האבן מיר געזען אז ס'איז א מחלוקת ראשונים, און ס'איז דא א תשובה אין התעוררות בתשובה, ס'איז א ספר התעוררות תשובה פון אן אייניקל פון די כתב סופר, ער קלערט א שאלה צו א גוי איז מצווה אויף גניבת דעת, ביז יעצט האט מען גערעדט אז א איד טאר נישט אננארן א גוי, צו די שאלה איז צו א גוי איז אויף א גוי בכלל דא אן איסור צו ער טאר נישט גונב דעת זיין, ער קלערט די שאלה, לכאורה איז דאס תלוי אין די מחלוקת ראשונים, אויב איך האלט אז גניבת דעת איז א דאורייתא, א גוי איז אויכעט מצווה, און די יסוד פון די איסור איז לא תגנובו, א גוי איז אסור אויף גנב'נען אויכעט, אפילו פון איין גוי אויף א צווייטן טאר נישט גנב'נען, ער איז נהרג על אפילו פחות משוה פרוטה זאגט דאך די גמרא, איז טאר ער נישט גנב'נען, איז אויב דאס איז נכלל אין דעם איסור פון לא תגנובו, איז דאך א גוי מצווה אויף דעם, און ממילא איז ער אסור ביי דעם אויכעט. מאידך גיסא, אויב ווי דער רא"ש און אנדערע האלטן אז ס'איז נאר מדרבנן, אדער אויב אזוי קען דאך זיין אז די רבנן האבן געזאגט אויף א איד דו טארסט נישט זיין א גונב דעת, ווער זאגט אז ס'האט צוטון מיט א גוי, א גוי האט נישט די איסור, ער מעג גונב דעת זיין, איז איז איי וואס כאפט א נפקא מינה? מאי נפקא מינה איז כ'מיין ס'קען כאפן א שטארקע נפקא מינה, לאמיר זאגן אז א איד האט א געשעפט, יא, ס'קומט אריין און האט א גוי וואס ארבעט פאר אים, א גוי'אישע ארבייטער, און דער גוי, עס קומט אריין א customer א גוי, גייט ער צו די דער איד דער באלעבאס צו דעם גוי'אישן ארבייטער און זאגט פאר דעם גוי'אישן ארבייטער, גיי און זאג אים פארקויף אים דער און דאס חפץ, און דער חפץ האט א מום אין דעם, זאג אים גארנישט. איז אויב דער גוי איז מצווה אויף דעם, ער טאר נישט גונב דעת זיין, דענסטמאל קומט דאך אויס איך האב אים מכשיל געווען, מען טאר נישט מכשיל זיין א גוי, א איד איז מכשיל א גוי איז ער עובר אויף לפני עיוור, די גמרא זאגט דאך דא, די גמרא זאגט אבר מן החי לעכו"ם, איז מען עובר אויף לפני עיוור, וואלט איך עובר געווען אויף לפני עיוור, מאידך גיסא טאמער די גוי איז נישט מצווה אויף דעם, נו, איז דאך נישט גענוג קיין לפני עיוור. מאידך גיסא האב איך געטראכט ס'איז נישט אזוי, פארוואס? ווייל סוף כל סוף וואס געשעהט דא? דער איד אין דער געשעפט פארקויפט פאר דעם גוי, איז אפילו ער זאגט גארנישט, יא, אבער סוף כל סוף האט ער פארקויפט, און וויבאלד ער האט פאר. שכוח. וויבאלד ער האט פארקויפט, קומט דאך אויס ער האט אים גונב דעת געווען, אפילו אן גארנישט זאגן גארנישט, איז דאך נישט ערגער ווי סתם. אויב אזוי ניין, איז דאך א נישט קיין שום שאלה. מאידך גיסא, לאמיר זאגן פארקערט, אז א גוי קומט צו א איד, ער וויל אים, ער זאגט, ווייסט, דזשעק קומט און זאגט דזשאן מאך מיר trouble, און ער האט אים געבן א עצה עפעס מיט גניבת דעת אז ער זאל אננארן דעם דזשאן, דער דזשעק זאל אננארן דזשאן. אויב דער גוי איז נישט מצווה, קען איך אים טוהן אזוי, נאו פראבלעם. טאמער אידך גיסא די גוי איז מצווה, טאר איך אים נישט זאגן א עצה אזאנס, ווייל איך בין אים מכשיל, ממילא קומט אויס א נפקא מינה אויף דעם. נאך א שאלה וואס כ'האב מסופק געווען אין דעם, כ'האב נישט געטראפן עימיצער זאל רעדן וועגן דעם, צו רעדן וועגן מחילה אבער נישט וועגן דעם, לאמיר זאגן אז טאמער איינער האט עובר געווען אויף דעם איסור פון גניבת דעת מיט א מכר, איך בין געגאנגען, איינער געגאנגען, ער האט פארקויפט פאר איד, פאר גוי, פאר איד, נישט קיין נפקא מינה פשטות, ער האט אים פארקויפט א זאך וואס האט געהאט אין זיך א מום. האט א פראבלעם, ער האט אים נישט געזאגט, שפעטער האט ער זיך געכאפט, זאגט איך טאר דאס נישט טוען, איז צוגעגאנגען צו דעם מענטש, צו דעם קונה, זאגט סארי איך האב דיר פארקויפט א דעפעקטיוו זאך, געב מיר עס צוריק. די שאלה איז, האט ער בשעת מעשה האט ער דאך עובר געווען אויף אן איסור, האט עס געווען גניבת דעת, יעצט אבער האט ער עס צוריק גענומען, האט ער דאך לכאו' מתקן געווען דעם איסור, איז די שאלה איז, איז דאס א תיקון אויף דעם איסור צו נישט? איז ווען איך זאג לכאורה אז גניבת דעת גייט ארויס א דאורייתא פון גניבה, ביי גניבה שטייט דאך אויכעט והשיב את הגזילה, מען קען מתקן זיין, ס'איז א לאו הניתק לעשה. וואס? ביסט גערעכט, ביי א גוי נישטא קיין ס'א מחלוקת למעשה, ביי א גוי נישטא קיין השבה, אונז נעמען אן אז ביי א גוי נישטא קיין השבה, ביסט גערעכט, אבער לאמיר רעדן ביי א איד, נישט ביי א גוי. ביסט גערעכט, ביסט נישט אינגאנצן גערעכט ווייל ס'איז דא שיטות וואס האלטן נישט אזוי, אבער איז למעשה, אונז נעמען אן אז ביי א גוי נישטא קיין השבה. ברוך אתה ה' אלוקינו שהכל נהיה בדברו. וואס? וואס? נו? ביי וואס? ביי דא? וואס ער האט גונב דעת געווען? ניין. וואס איז? קודם כל איז וואס? נא נא ער דארף נישט באצאלן קיין כפל, קודם כל נעמט ער דיר צוריק דעם פראדוקט, ער נעמט עס ער געבט אים דאס געלט און ער, די שאלה איז צו ער האט מתקן געווען דעם איסור, איז אויב ס'איז א דאורייתא קען זיין, אויב ס'איז א דרבנן איז האט עס נישט צוטון מיט גזילות נאר א איסור דרבנן אויף אויף גניבת דעת וואס דער רמב"ם ברענגט הלכות דיעות. אויב אזוי איז נישט שייך קיין תיקון, מאידך גיסא קען מען זאגן ניין, וויבאלד חז"ל האבן עס אוועקגעשטעלט אן אסמכתא בגדר פון גזילה, איז נישט שייך א תיקון, על כל פנים איך ווייס נישט דעם תירוץ צו די אסתפקתא. יעצט אויב אזוי וויבאלד מ'האט שוין אדורכגעשמועסט אביסל די יסודות, לאמיר לאמיר אדורכשמועסן א געוויסע שאלות וואס איז שייך ביי דעם, כאטש אפילו ס'איז דא א וועלט פון שאלות, אבער אביסעלע. טרעפט זיך אסאך מאל, דאס איז זייער שכיח, אז א מענטש וויל קויפן א געוויסע חפץ, ער וויל קויפן א זאך, ער וויל עס קויפן אפשר אנליין, ער וויל עס קויפן א געשעפט, ער גייט אריין צו א געשעפט פון פלוני, וואס ער ווייסט אז ביי פלוני וועט ער נישט קויפן די זאך, ער וויל נאר זיך אויס מיר מאכן א מרגלים, מען וויל זען וויפיל דאס קאסט, און וואס דער קאסט, און ווי יענער קאסט, און נאכדעם וועט ער גיין קויפן ערגעץ אנדערש. ער גייט צו דעם בעל הבית און ער פרעגט אים וויפיל קאסט דאס, וויפיל קאסט יענץ, וכדומה. לכאורה אז דאס גייט אריין, וויבאלד ער האט נישט אינזינען בכלל צו קויפן, גייט עס אריין אין די גדר פון גניבת דעת. דער בעל הבית מיינט דאך ער קען מיין ווייל ער זעט דאך קומט אריין פרעגן, מיינט ער דאך ער גייט קויפן ביי אים, און למעשה האב איך נישט קיין שום חשבון צו קויפן ביי אים, לכאו' גייט עס אריין אין גדר פון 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 גניבת דעת. און די אמת איז. אויב לאמיר זאגן ב ב אויב לאמיר זאגן אז ער האט יא, קען זיין ער וועט קויפן, ער טריי ער גייט אריין, מענטשן גייען דאך אריין אין איין געשעפט א צווייטע געשעפט וויפיל קאסט דאס וויפיל קאסט דאס, ער קען באשטיין ער צו קויפן דא, אבער ער גייט ארום טשעקן פרייזן און סוף כל סוף קויפט ער נישט דא ווייל ער האט געטראפן ערגעץ ביליגער, אבער בשעת מעשה האט ער געזאגט אפשר וועל איך קויפן דא, אויב אזוי לכאו' איז נישט דא קיין גניבת דעת, אזוי אמאל געזען די פוסקים אויך וועגן דעם, פארוואס ווייל ער האט אינזין אפשר וועל איך קויפן דא. און ממילא נישט קיין גניבת דעת, אבער ווען ער האט נישט קיין שום הוה אמינא צו קויפן דארטן. לכאורה גייט עס אריין אין דעם גדר פון גניבת דעת. וואס וועט זיין טאמער איך גיי אריין אין א גוי'אישע געשעפט? אקעי, דענסמאל לכאורה גייט עס שוין אריין די מחלוקת וואס האבן געזען די ראשונים און די אחרונים, צו ביי די ביי דברים, ווייל איך בין דאך נישט מכסה קיין ממון, אפשר יא, קען זיין ער האט א אנדערע קונה און איך און דער קונה לויפט ארויס ווייל איך מוטשע דעם גוי'אישע מוכר, דענסמאל אפשר יא, אבער טאמער נישט ווייל איך וויל נאר פרעגן פרייזן קומט דאך אויס איך האב אים נאר אפגענארט בדיבור נישט מיט קיין ממון, איז עס תלוי אין דער מחלוקת, דאס איז ווייטער לכאורה טאמער איינער גייט אריין אין א געשעפט און און ער קוקט נאר, ער גייט ארום קוקן אויף סחורה, ער קוקט, ער האט נישט אינזין צו קויפן, ער וויל קוקט קוקט דא קוקט דארטן, לכאורה דא וויבאלד ער גייט נישט צו צום בעל הבית און פרעגט אים, איז דער בעל הבית האט דארף נישט האבן קיין הוה אמינא אז ער גייט קויפן, ער קומט נאר אריין ווייסט מענטשן קומען קוקן, אויב אזוי איז ער דאך זיך אליין אפגענארט דער בעל הבית, אויב ער נארט זיך אליין אפ האבן דאך געזאגט דענסמאל גייט עס נישט אריין אין גדר פון גניבת דעת, אויב אזוי דען דענסמאל וועט עס נישט הייסן קיין גניבת דעת. נאך א זאך וואס איז מצוי, און אסאך מאל פרעגט מען די שאלה ממילא ווייס איך אז ס'איז מצוי, מענטשן בפרט פרויען האבן א טבע זיי גייען ס'איז דא געוויסע קאמפאניס וואס מ'קען קויפן וואס מ'קען אין א געוויסע זמן צוריקגעבן, מ'פרעגט נישט קיין שאלות, ביז נאך ביז דרייסיג טעג קענסטו צוריקגעבן, זיי קויפן די זאך, זיי האבן נישט קיין שום הוה אמינא צו קויפן, נאר זיי ווילן גיין צו עפעס א חתונה אפשר אין די חתונה וויל מען גיין אין די געוויסע מלבוש און ממילא איך האב עס נעמען מיינט נישט אז עס איז מעשה בכל יום און מען וועט עס נעמען איך האב עס אנטוהן און גיין צו די חתונה און שפעטער וועל איך זיך צוריק שיקן צו די קאמפעני נו לכאורה דאס איז גניבת דעת און דאס איז גניבת דעת דאורייתא. פארוואס? ווייל דא ביסטו מכסה געלט אויכעט. פארוואס? ווייל דער קאמפאני וואס נעמט צוריק דעם מלבוש לכאורה קען נישט פארקויפן פאר די זעלבע פרייז, זי מוז קויפן עפעס אראפגעבן אויף דעם פרייז ווייל ס'איז שוין כ'ווייס נישט ס'איז געיוזט אדער ווי מ'רופט עס. על כל פנים אויב אזוי האסטו מכסה געווען געלט. חוץ דעם איז גייט עס אריין ווי דער רב זאגט אז אפילו ביי א גוי טאמער דו ביסט אים מכסה געלט דען מיט דעם וואס איז לא תגנוב זאגט דיר דער רב אז הרי זה כגונב ממנו ממון איז ביי סיי ביי א איד און סיי ביי א גוישע קאמפעני איז דאס א שאלה פון פון ווי הייסט עס א שאלה פון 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 גניבת דעת איינער האט גערופן א שאלה נעכטן ער האט געקויפט עפעס ביי זאגן דער מעג זאגן עס איז נישט קיין סוד, האום דיפאו האט ער געקויפט ביי האום דיפאו א זאך און מען האט אים נישט גערעכנט, מען האט אים נישט געסקענט, און ס'איז א זאך וואס ווערט עפעס 100 דאלער, צו ער דארף עס צוריקגעבן, זאג איך דא גייט שוין אריין די גדר פון טעות עכו"ם, אבער מען מוז מברר זיין צו האום דיפאו איז א אידישע קאמפ, ס'איז א סטאק קאמפאני, אבער די שאלה איז ווער זענען די מעידזשער סטאק האלדערס, האט ער געפרעגט טאמער די מעידזשער סטאק האלדערס זענען נישט קיין שומר תורה ומצוות איז נישט קיין נפקא מינה, דענסמאל נישט קיין טעות עכו"ם ס'איז טעות ישראל, אבער אויב די מעידזשער סטאק האלדערס זענען אידן, און דענסמאל מוזטו צוריקגעבן ווייל ס'איז גייט נישט אריין אין טעות עכו"ם, ס'גייט אבער ווען ס'זענען גוים איז טעות עכו"ם, איי ס'איז דא אידישע שעירהאלדערס אפשר האב איך דארטן 100 שעירס וכדומה, דאס איז גארנישט ווייל ביי מיר קומט אויס אז פחות משווה פרוטה דארטן, און חוץ דעם איז שוין דא אין די פוסקים אין אגרות משה וכדומה זאגט אז א שעירהאלדער הייסט נישט קיין בעלעבאס, ווייל איך קויף סטאק ווער איך נישט קיין בעלבאס, איך בין נאר כאילו איך בארג געלט פאר די קאמפאני און איך מאך ריווח, אבער כ'האב נישט קיין דין ווי בעלבאס, איך כאפ א נפקא מינה לגבי קויפן סטאק אין א קאמפאני וואס פארקויפט נבילות וטריפות, כאפט א נפקא מינה לגבי חמץ בפסח, די אבער דא לכאורה איז די שאלה, אבער על כל פנים טאמער מען טוט אזוי איז ביי די מלבוש מען שיקט עס צוריק איז לכאורה איז דאס גניבת דעת דאורייתא און די גניבת דעת פון ממון. נאך א זאך. א האט מען געזאגט אז מען שטייט אין די פוסקים, למשל צו איינער האט א געשעפט און ס'קומט אריין א ערל נישט קיין איד און ער וועט אים טשארדזשן מער פאר די זאך, נארמאל וואלט ער געטשארדזשט 100 יעצט טשארדזשט ער 120, און דאס גייט אריין אין די גניבת דעת, פשטות איז דאס א דאורייתא לויט דעם רב זיכער איז דאס אסור. מאידך גיסא האב איך געזען א אינטערעסאנטע שאלה, וואס וועט זיין. טאמער איינער וויל קויפן עפעס א געוויסע זאך, חפץ, כ'ברענג ברענג ברענג א מעשה וואס איז געווען, כ'האב געזען ברענגען, כ'ווייס נישט צו ס'איז אמת צו נישט, אבער על כל פנים אזוי ברענגט מען, אז כ'וויל קויפן א געוויסע חפץ, טאמער איך אריינגיין אין געשעפט און פרעגן די בעל הבית פאר דעם חפץ, עט ער וויסן, עט ער מיר טשארדזשן דאפלט, מאך איך זיך תמ'עוואטע, כאילו, אפשר האסטו דעם חפץ? דענסמאל, ס'איז דאך גניבת דעת, ווייל איך וויל דאך דעם חפץ. זאגט ער, ניין, דאס הייסט נישט קיין גניבת דעת, ווייל ער גייט מיך אננארן, און ער איז דאך אזוי ווי יענקי מיט לבן. זאגט ער, ברענגען זיי א מעשה, איך זאג נישט קיין אחריות אויף די מעשה, פון ר' יוסף חיים זאנענפעלד, ער האט אמאל געדארפט האבן א גמרא עירובין, אמאל נישט געווען ווי היינט ס'איז דא צו קויפן יעדע יעדע מסכתא באזונדער, אמאל געווען א שס, קויפט די שס, פיין, א באזונדערע א מסכתא בודד איז נישט געווען. האט ער געדארפט די גמרא עירובין, האט ער געוואוסט אז יענער סוחר האט א גמרא עירובין, טאמער וועט ער אריינקומען צו דעם סוחר זאגן מיר פארקויף מיר די גמרא עירובין, וועט ער אים טשארדזשען טאפל צו טריפל. האט ער געגייט אריין אין געשעפט און זאגט, איך זוך א גמרא ברכות, אפשר האסטו א גמרא ברכות? א בזה? ניין ניין, כ'האב נישט קיין גמרא ברכות, אבער א גמרא עירובין האב איך. אה אקעי, כ'וועל עס קויפן. ווייל די מעלה האט יענער נישט געכאפט אז ער וויל וויל דווקא, ממילא האט ער אים לכאורה אפגענארט גניבת דעת. ברענגען זיי די מעשה אז ער האט געהאלטען ער מעג עס טוהן, פארוואס ווייל נישט וואלט ער דאך אים אפגענארט, און מיט דעם וואס ער זאגט נארט ער אים אפ נאר אויף די געוויסע, מען דארף נאך טראכטן על פי הלכה ווי דאס האלט, אבער על כל פנים אזוי איז די מעשה. די ראשונים רבינו יונה אין שערי תשובה, הגהות מיימוניות אין הלכות רוצח, אנדערע ברענגען א ירושלמי, אין ירושלמי שטייט אז איינער וואס איז מכבד אים אז מען מיינט אז ער קען צוויי מסכתות, היינט קען דאך יעדער שס, אבער אמאל נישט געווען אזוי. נישט יעדער האט געקענט שס, מען האט געלערנט, ווייסט דאך רשי ברענגט א חידוש אין ביעא ברענגט רשי רבינו קלונימוס שבא מארץ רומי וידע כל השס, ס'איז געווען א חידוש נפלא אז ס'איז געווען א איד וואס האט געקענט גאנץ שס, היינט קען יעדער ברוך השם שס, אבער אקעי, על כל פנים ברענגט די ירושלמי. אז ס'איז געווען אז ס'איז געווען איינער וואס מ'איז אים מכבד אז ער קען צוויי מסכתות, און באמת'ן קען ער נאר איין מסכתא, קען נאר איין מסכתא, דא שטייט אין ירושלמי אז ער דארף זאגן פאר די מענטשן, רבותי איך קען נאר איין מסכתא, איך קען נישט קיין צוויי מסכתות, אזוי איז ער מחיוב, אזוי שטייט אין ירושלמי. פרעגן זיי די אחרונים, די עיקר די ערשטע וואס פרעגט די קשיא איז די מהריט, פרעגט ער א פון אונזער גמרא וואס האבן דערמאנט אין אנפאנג די שיעור די גמרא מסכת חולין, דאס הייסט אז טאמער איך נאר יענעם אפ איז דאס גניבת דעת, טאמער יענער נארט זיך אפ אליין איז דאס נישט קיין גניבת דעת. איך האב אים נישט געזאגט, דער איד האט אים נישט געזאגט אז ער קען צוויי מסכתות, ער האט זיך איינגערעדט אז דער איד קען צוויי מסכתות, מ'איז געקומען אין א שטאט, אה דער איד ער קען צוויי מסכתות, איך האב דיר געזאגט, איך ווייס, ער האט זיך אליין אפגענארט, איז אויב ער האט זיך אליין אפגענארט, אויב זיי האבן זיך אליין אפגענארט, פארוואס דארף איך מודיע זיין, וואס עס גייט דאך אריין דער גדר אז ס'איז נישטא קיין גניבת דעת. אזוי פרעגט דער מהריט אין די חידא און אין חיים שאול אין תשובות ברענגט דער מהריט און אין ירושלמי די מפרשי הירושלמי פרעגן אויכעט די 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 קשיא אויף די ירושלמי זאגט דער מהריט לכאורה ס'איז גאר שווער פארוואס לויט שיטת רשי וואס מיר האבן דערמאנט פריער וואס רשי האלט אז אפילו ווען איז גניבת דעת נאר טאמער זאגט אים קלאר אז דער פלייש איז כשר אדער טאמער זאגט אים אז איך האב אויפגעמאכט דעם פעסל לכבודך, דענסמאל איז גניבת דעת אז נישט איז נישט קיין גניבת דעת ווייל ער האט זיך אליין אפגענארט, איך אוודאי ער האט דאך גארנישט געזאגט האט נישט דערמאנט א ווארט. אפילו לשיטת התוספות וואס תוספות האלט דאך אז אפילו בסתם איז אסור, איז די בסתם איז אסור נאר ווען ווען ער קען זיך אננארן. א איד קומט, ער קען צוויי מסכתות, ווער האט דיר געזאגט ער קען צוויי מסכתות? דו נארסט דיך אליין אפ, אויב אזוי פארוואס דארף איך דיר עפעס זאגן? זאגט דער מהריט, ענטפערט דער מהריט, אז וויבאלד אז מען קומט אים און מען איז משבח אז ער קען צוויי מסכתות, און ער שטייט און ער שטייט דארטן און ער זאגט גארנישט, ער שמייכלט זיך נאך צו. איז כאילו ער נארט מיך אפ, ער נארט אונז אפ, ווייל ווער ווער וואס שטייסטו און זאגסט גארנישט, מ'וועט זען ס'איז שווער, באמת פון די גמרא איז דאס אביסל שווער, אבער אזוי שטייט מהרי"ט, וויבאלד ער שטייט דארט און זאגט גארנישט, איז כאילו ער נארט אפ די מענטשן, ממילא דארף ער מודיע זיין, אזוי זאגט זאגט מהרי"ט, ווייטער זאגט אין שירי קרבן אויפן ירושלמי זאגט ער ניין. דער פשט איז, ער איז א תלמיד חכם, ער קען איין מסכתא, אמאל איין מסכתא, ער קען א מסכתא. א תלמיד חכם דארף זיך מחמיר זיין אין דעם איסור פון גניבת דעת, וואלט איך שוין געזען אז דער רבינו יונה זאגט אז ס'איז איסור חמור מאוד, איז ער זאגט דער רבינו יונה זאגט דאך אז כי כי שפת שקר אשמה רבה, צו זאגן שקר דאס אלץ איז א גרויסע חטא. איז אויב אזוי ביסטו א תלמיד חכם, און ווען די גמרא דארט אין בבא מציעא לגבי א תלמיד חכם, וויבאלד דו ביסט א תלמיד חכם זאלסטו זיין מחמיר, און אפילו מעצם הדין וואלסטו גארנישט געדארפט זאגן, זאלסטו מחמיר זיין און יא זאגן. דער חידא פרעגט אויף דעם מהרי"ט'ס תירוץ, זאגט דאך וואס? דער מהרי"ט זאגט דאך אז טאמער ער שטייט און זאגט גארנישט איז נישט קיין גניבה איז עס גניבת דעת, וואס איז געווען די מעשה מיט מר זוטרא? מר זוטרא איז דאך געקומען, זיי האבן אים זיי האבן געקומען אנטקייגן, זאג גארנישט! און ממילא וואס זאגסטו? איז די פשט איז זעסט דאך אויס אז זאגן גארנישט, און פארקערט אז מען זאגט גארנישט דאס אליין ער נארט זיך אליין אפ, וואס ער שטייט און זאגט גארנישט איז דאס נישט קיין גניבת דעת, פארוואס זאגסטו אז ער שטייט און זאגט גארנישט איז עס יא גניבת דעת? אזוי זאגט ער, דער חידא זאגט נישט פארוואס, ער זאגט נאר אז מען דארף פארשטיין דעם מהרי"ט, מיר דאכט זיך אז דאס מיינט דער חידא, אבער על כל פנים ברענגט ער פון יפה מראה מתרץ צו זיין אז וויבאלד ער קען נאר איין מסכתא און מ'איז אים משבח אז ער קען צוויי, איז ער נהנה מכבוד התורה. עס גייט נישט אריין גניבת דעת, ער איז נהנה מכבוד התורה, מען מיינט אז ער איז א גרעסערע תלמיד חכם ווי ער איז, איז ער נהנה מכבוד התורה, טאר נישט נהנה זיין, מוז ער מגלה זיין אז ער קען נאר איין מסכתא. און דער חידא ענדיגט דארטן אין דער חלק פון די תשובה זאגט דער חידא אזוי, ועל זה, ס'איז געוואלדיגע ווערטער, ועל זה ידוו כל הדווים יעדער המקבלים כבוד מהמון, וואס די מענטשן וואס זענען תלמידי חכמים קריגן כבוד פון דעם פון די גאס, שמכבדים אותו כאילו גברא רבה, אז ער איז א גרויסער מענטש, ואינו אפילו זוטא, אפילו נישט קיין קליינער מענטש אויך נישט, והירא לנפשו, איינער וואס היט זיך, איז כי על הכל יתן דין וחשבון, חייב לומר בפירוש כי אינו ראוי לכבוד הזה, דארף ער זאגן קלאר אז ער איז נישט ראוי פאר דעם כבוד. און מענטשן מכבד אמאל מענטשן וואס האלטן נישט ביי דעם, דער רמב"ם ברענגט עס שוין אין הלכות אין די פירוש המשניות אין בכורות ברענגט ער שוין דער רמב"ם אז ס'איז אמאל געווען אין זיינע צייטן דער רמב"ם אז ס'איז געווען אידן וואס האבן נישט געקענט קיין סייעתא דשמייתא און מ'האט זיי גערופן ראש ישיבה, אזוי שטייט אין רמב"ם. על כל פנים זאגט דער חידא ער איז מחויב צו מגלה זיין ווייל ער איז מבזה די כבוד התורה. כעין זה איז דא א תשובה אין בית יצחק. דער בית יצחק אין חושן משפט סימן ס"ט, ס'איז די סוף פון א תשובה, ווען ער רעדט דארט א רב שרייבט צו אים און מתאונן אויף געוויסע זאכן, זאגט ער אז איינער איז נישט קיין רב אדער א מורה צדק א דיין אין די שטאט, טאר זיך נישט חתמ'נען אויף זיין בריוו החונה פה, למשל אמאל ווייל די חתם סופר זאגט אז דאס איז געווען די דרך פון די רבנים צו חתמ'נען אז חונה איך ריר דא און ברענגט אריין פון די פסוק דארטן החונה איך ריר דא אין דער און דער שטאט, דאס איז געווען א סימבאל אז איינער איז א רב, איז איינער נישט קיין רב אין די שטאט און ער שרייבט זיך אונטער אזוי, זאגט דער בית יצחק אז דאס הייסט גניבת דעת, אז דאס הייסט גניבת דעת, איז איז ברענגט ער ברענגען זיי דארטן א א א אין א ספר תתן אמת ליעקב ברענגט ער א מעשה פון רבי ישראל יעקב פישער זכרונו לברכה, אז רבי ישראל יעקב פישער איז אמאל געשריבן א בריוו צו איינעם א גרויסע עסקן א עוסק בצרכי ציבור א א גבאי האט אים געשריבן אין סוף האט ער האט אים געשריבן א טיטל הרב הגאון האבן זיי אים געפרעגט יענער איז בכלל נישט קיין גאון וואס שרייבט מען אויף אים הרב הגאון האט רבי ישראל יעקב פישער געזאגט ס'איז דא א גאון אין תורה. עס איז דא א גאון אין חסד, איז ער נישט געווען קיין גאון אין תורה טאקע, אבער איז א גאון אין חסד, האב איך געשריבן הרב הגאון, און לכאורה וואס איז מיט גניבת דעת, די פשט איז ער זיך, דאס איז נישט קיין גניבת דעת, ווייל דער איד האט דאך געוויסט ווי ער האלט, ער איז נישט קיין גאון, ער האט זיך אייננארן, הרב ישראל יעקב פישער מיינט צו זאגן אויף אים ביסט א גאון, איז ער האט זיך אליין אפגענארט, ער האט אליין אפגענארט איז נישט קיין גניבת דעת, יא, און למעשה. ברענגט ער ווייטער א די בית יצחק אין די תשובה דארטן זאגט די בית יצחק אויכעט אז היינט ווען רופט איינער א מורה מורינו גיט עליה יעמוד מורה מורינו זאגט ער אז דער וואס נישט קיין רב אין די שטאט דען ס'איז געווען א סכסוך אז ער נישט קיין רב אין די שטאט טאר מען אים נישט רופן מורה מורינו ווייל ער איז נאר דער רב אין די שטאט. דאכט זיך מיר היינט איז נישט קיין פראבלעם ווייל יעדער ווייסט אז די אלע טיטלן מיינען גארנישט און ממילא מורה מורינו הרב הגאון הגאון הצדיק עס מיינט גארנישט ממילא גלויב איך נישט אז עס גייט אריין א גדר פון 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 ווי הייסט עס פון גניבת דעת מען זאגט טאקע מען זאגט טאקע פון ר' מיכאל בער ווייסמאן וואס האט געזאגט אין אמעריקע איז געווען האט ער געזאגט כ'האב עס געהערט האט ער געזאגט אז אין אמעריקע זאגט מען אזאנע טיטלען אז מ'וועט באלד זאגן אויף איינעם איז דער כביכול אליין. אבער על כל פנים אזוי האט ער געזאגט כ'האב עס געהערט אויף א tape מפי קדשו על כל פנים שוין. ס'איז דא אפאר מער שאלות כ'וועל ענדיגן מיט איין שאלה ווייל די אנדערע איז נישט דא היינט גענוג צייט. ס'איז דא א שאלה אין די פוסקים אז ס'האט האט איינער האט קינדער אין שטוב וואס זיי האבן ליב צו שלאפן שפעט, איז ער וויל אז די קינדער זאלן אויפשטיין קרישמע בזמנו, נעמט ער דעם זייגער און אנשטאט צו לאמיר זאגן אז ס'איז אכט אזייגער, מאכט ער עס זאל זיין ניין אזייגער, מאכט ער א שעה שנעלער, ווען זיי שטייען אויף געבן א קוק אויפן זייגער, wow ס'איז שוין שפעט, זיי געבן א שפרינג אויף, למעשה איז נישט שפעט. איר קלערט אין די הערות תשובה אין חלק ב' האט ער א שאלה אזוי, און ער קלערט צו מען קען צו מען קען דאס טוען צו ס'איז נישט קיין גניבת דעת, ברענגט א ראיה פון די גמרא, די גמרא זאגט דארטן, ס'איז דא א גמרא וואס די גמרא זאגט אין מסכת שבת לגבי גניבת ירק אז די מענטשן האבן אנגעהויבן צו טוען עס פריער פון דעם זמן מען קען נישט טוען, האט ער געשיקט האט רבא דאכט זיך עס איז געווען א. יא, רבא האט געשיקט, געזאגט אז ער האט געקריגן א בריוו פון ארץ ישראל פון רבי יוחנן אז מען טאר דאס נישט טוען, ס'איז א פראבלעם. דער גאנצער בריוו איז געווען לא היה ולא נברא, לא דובים ולא יער. פארוואס האט ער עס געטוען? ווייל עס איז געווען למיגנא מילתא, האט ער געווייסט אז מען וועט זאגן אז רבי יוחנן האט אזוי געזאגט, עט מען פאלגן. און די גאנצע מעשה האט זיך נישט אנגעהויבן, ס'האט זיך נישט אויסגעלאזט. איז אויב אזוי זעהן מיר דאך אז למיגנא מילתא קען מען. קומט דאך אבער די הערות תשובה זאגט אז דאס הייסט נישט, דאס איז א פראבלעם דארטן איז למיגנא מילתא. איז לכאורה דא איז אויך למיגנא מילתא אז די קינדער זאלן אויפשטיין זאגן קרישמע, דאך אוודאי למיגנא מילתא, ווייס איך נישט וואס זיין פראבלעם איז, אין די אמת'ן ברענגן זיי א פסק פון רבי ישראל יעקב פישער זכרונו לברכה, ער האט געהאלטן אז מען מעג עס טוען. אז אויב מען וויל אז די משפחה די קינדער זאלן אויפשטיין אין צייט, און זיי וועלן נישט אויפשטיין ווייל זיי מיינען אז זיי קענען נאך שלאפן, מעג מען רוקן דעם זייגער אז ס'זאל ווייזן אויף שפעטער. די זעלבע זאך ברענגט ער דארט אין תתן אמת ליעקב, ווייל ער האט געפרעגט ביי הרב אלישיב זכרונו לברכה א שאלה, צו איינער האט א פרוי אין שטוב ערב שבת, צו ער מעג איר זאגן, און זי פרעגט אים ווען איז דער זמן, מעג ער זאגן, למשל לאמיר זאגן אז די זמן איז זעקסען, מעג ער זאגן די זמן איז האלב נאך פינף, פארוואס זאל זיך צויאגן און מאכן שבת, וואס איז מיט גניבת דעת? זאגט ר' אלישיב געזאגט אזוי, אויב זי טאקע שלעפט און זי פוילט זיך אביסל, אוודאי מעג ער טון, ער זאל זי מזרז זיין זאל ענדיגן אין צייט, מאידך גיסא טאמער איז א פרוי וואס זי טוט ווי שנעל זי קען, און זי טוט וואס זי דארף, אבער עסטו נישט זאגן אז ס'איז שפעט, עס איז נאך ווערן נערוועז אויכעט, עס מאכסט דיר נערוועז, עס מאכסט דיר צער, דענסמאל זאלסטו גארנישט זאגן. מאידך אבער טאמער דו ווייסט אז זי שלעפט, מעגסטו איר זאגן אהא די זמן איז אסאך פריער ווי דאס איז, ס'גייט נישט אריין די גדר פון גניבת דעת, לכאורה גייט עס אריין א מיגנא מילתא. וואס? וואס איז די חילוק שקר מיט גניבת דעת? ס'איז א שווערע, ס'איז דא א גדר פון שקר, ס'איז דא א שקר, ס'קען זיין א שקר. יעדע שקר איז נישט קיין גניבת דעת, איך דערצייל א מעשה ווי דו זאגסט כ'האב געזען כך וכך, יא, און וואס האב איך, גונב דעת איז נאר טאמער ער מיינט אז ער פארלירט עפעס מיט דעם, אדער אדער נישט נאר וואס ער פארלירט אים, אדער ער איז ממחשב דארט מכבד ער איז מכבד, אבער איך דערצייל א מעשה. דערצייל א מעשה פאר יענעם, איז אז ביסט גערעכט דא איז אויכעט אפשר שקר, אין הכי נמי, אבער ס'איז גניבת דעת מיט שקר. וואס? איך זאג יענעם, איך זאג יענעם אז איך מאך יענעם טון עפעס, איך מאך טון א פעולה. די גדרים פון ווען איז עס גניבת דעת און ווען איז עס שקר און ווען איז עס אונאה זענען זייער דקות'דיג. אבער לכאורה שקר מיינט איך קען דיר דערציילן א מעשה, איך בין געווען היינט אין מיאמי יא, הויבט זיך נישט אן וואס איז די נפקא מינה האב איך געזאגט א שקר יא, מאידך יא וואס? נישט קיין גונב דעת. מאידך גיסא אז איך זאג דיר ווייסט איך האב דיר געברענגט א פרעזענט פון מיאמי דעמאלטס בין איך א גונב דעת, כ'מיין לכאורה דאס איז דא. בשם איגן שטעמע שטארק באדאנקן.